ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯡꯍꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯖꯤ.ꯄꯤ. ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇ 45 ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤꯂꯥꯟ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯊꯧꯔꯝꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ngasi nupilan ningsing thauramga mari lainana chief minister n biren singhana nupilan memorial complex ta leiba nupilan statue da haikat laikat tamduna ikai khumnaba utkhrei tha asigi tang taraga taretagi pangai lambi thinglagani mari leinaba lengaki authority singna pangal lambi asi thau saraktabana maram oirega chaliba tha asigi tang taraga taretagi hauraga imphal pangai lambi matam kaktana thingilagani haina imphal pangai road joint development committee gi convener na phongdokhrei ising toti payep hurankhre samuro water supply scheme gi makhada ising phangnaba haiduna mioi kharana yumda thamba digi payep 64 mafam khangdana mangkhre haidi mangkiba payep sing asi mari leinaba authority na tikatpiu haina haurei makha leikai nupi yaifa thausil lukki presidentna thadorokpa serwan amana khangalakli kangpokpi district tagi taramba popi lam ekar taraga mari yanthatuna mahankhre war on draka mari leinana changsilakpa khongthangi saruk ama oina manipur police amadi forest department gi apunba combined team na kangpokpi district manung chanaleiba thonglang akutpa village tagi tharamba saurakna popi lam acres taraga mari yanthatuna manghan khibaga loinana popi tharamliba mioi sing adu khangdoknaba FIR ama register tawkhre haina manipur police control room na thadorokpa siron amana khangalakli ngarang sina laimayumgi video viral oirakibadugi mari lainana ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯋꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯕꯨ ꯆꯦꯟꯊꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯏꯌꯥꯟ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯄꯥꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯁꯅꯥꯁꯥꯕꯤꯗ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯃꯌꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯦꯒ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠꯇꯣ ꯎꯠꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯅꯨ ꯋꯥꯈꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯨ ꯁꯥꯕ ꯐꯗꯤ ꯐꯔꯥꯁꯨ ꯁꯥꯔꯕ ꯅꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟꯒꯤ PRO ꯔꯣꯕꯤꯟ ꯃꯉꯥꯡ ꯈꯣꯏꯔꯥꯛꯄꯝꯅ ꯊꯝꯃꯛꯂꯤ